Obat batuk untuk anak tablet dan balsem. Nomor 1. Vaporub, mengandung camfor, mentol, dan eucalyptus oil. Vicks Vaporub bermanfaat meredakan gejala flu atau batuk pilek pada bayi. Untuk menggunakan balsam ini, kamu hanya perlu mengoleskan sedikit balsam pada bagian dada, leher, atau punggung bayi. Perlu diingat bahwa balsam ini direkomendasikan untuk anak usia di atas 2 tahun. Nomor 2. Pure Kids. Selain balsam, kamu juga bisa mencoba minyak aromaterapi untuk mengobati batuk pada bayi. Minyak ini mengandung 6 jenis kandungan minyak esensial alami yang secara efektif mampu mengencerkan lendir pada tenggorokan bayi. Produk Diclomestan L ini cukup kamu teteskan ke baju atau bantal anak secukupnya agar dapat terhirup. Selain itu, kamu juga bisa meneteskannya ke dalam diffuser. Nomor 3. Panadol anak. Rekomendasi obat batuk bayi selanjutnya adalah Panadol anak-anak. Panadol sudah dipercaya banyak orang sebagai obat parasetamol yang efektif untuk meredakan gejala demam, flu, dan pusing. Obat ini aman dikonsumsi untuk anak umur 0-6 tahun. Kamu bisa menghancurkan tabletnya menjadi bubuk atau puyer agar lebih mudah untuk ditelan si kecil. Nomor 4. Kesachoga Anflu. Untuk kalian yang membutuhkan alternatif obat yang tidak diminum, kamu bisa mencoba produk Kesachoga Anflu. Produk ini berbentuk seperti roll-on yang bisa kamu oleskan untuk melegakan tenggorokan si bayi. Untuk penggunaannya, kamu bisa mengoleskannya di tulang belakang, dada, area belakang leher, dan belakang kuping. Kesachoga Anflu hanya untuk pengobatan luar dan tidak boleh dioleskan di wajah. Penggunaannya dianjurkan untuk bayi usia 0-2 tahun. Nomor 5. Transpulmin Baby Balsam. Untuk meringankan gejala batuk pada sang bayi, Bunda bisa menggunakan produk balsam khusus bayi bernama Transpulmin Baby Balsam. Dibuat dari eucalyptol dan ekstrak bunga chamomile, Transpulmin Baby Balsam diformulasikan untuk membuat bayi merasa nyaman dengan kehangatan yang dirancang pas untuk tubuh si kecil. Transpulmin Baby Balsam bermanfaat untuk meringankan hidung tersumbat, nyeri di punggung, kepala, dan perut, serta meredakan batuk. Dalam menggunakannya, Bunda cukup mengoleskan Transpulmin Baby Balsam secukupnya untuk 2 hingga 4 kali pemakaian per hari.